Chwng tini joto saimano 4 June salmari kwbangma jagano Lok Sabha vote result rina hwnwi. Aboni tini phung 8 tani simi kwbangma jaga vote lekhana chengma nugwi tabukswk jora twi chwng clear kaham khe sabo kwplai wngwi tong eba sabo chenwi tong aborok nugwi tongo. So phaidi hwnkhe bisi kok saya kwrwi tabukni update sai manlainai and video no party jora nai chajak tongkhe share khaina ta pokdi. Puilano chwng sai manlainai East Tripura o candidate vote bachanairokni mung. Rajendra Riyang CPIM ni wngwi bachakha, Kalpa Mohan Tripura Independent, Darshan Kumar Riyang Independent, Santojoy Tripura Independent, Kiriti Devi Debbarman Bharatiya Janata Party mane khe BJP ni hinma kokta, and Archana Orang mahino Independent, tola tongo Krishna Mohan Jamatia Independent. Tei khoroknwi rokni mung wngkha Shatrughan Jamatia Independent, next jotoni last tongo Shiv Chandra Debbarma, abo wngkha East Tripura candidate bachanai rokni mung. Phaidi chwng tabuk sai manlainai East Tripura candidate bachanai rok bwswk vote manwi agugwi tong tei bwswk bai chenwi tong eba sabo bisi vote manwi kwplai wng tong abo joto sai manlainai. Puilano CPIM ni wngwi bachanai Rajendra Riyang ni chwng nailainai bo total vote manwi tongo 2,48,347 bai aro bo chenwi tongo 4,15,309. Hinkhe o jaga je nukmani bisingtwi vote manmani se chenmani se kwbang hinkhe chwng aro kaham kheno saimano ta, Rajendra Riyang bo o jaga o kwplai wngwi man glak hwnwi. Next Kalpa Mohan Tripura bo hwnkhe independent wngwi bachamani bo total vote mankha 3391, tabukso jortwi chenwi tongo tei 6,70,383 vote bai chenwi tongo Kalpa Mohan Tripura. Next phaikha Darshan Kumar Riyang, bo bahaino independent bacha, bo total vote mankha 7747 tei 6,66,027 bai Darshan Kumar Riyang vote chenwi tongo. Ang norok kubui no khnakha bo tei 6,66,027 vote bai chenwi tongo Darshan Kumar Riyang. Next phaikha Santojoy Tripura, East Tripura ni bo independent wngwi bachakha, aro total 5787 vote mankha tei chenmani wngkha 6,67,987 vote bai chenwi tongo Santojoy Tripura. And next phaikha chini Maharani Kirti Devi Debbarman, bo total vote mankha 6,63,656 tei bo bwswk bai kwplai wngwi tong hinkhe 4,15,309 amswk vote, mane khe 4 lakh vote kwbang twlangwi chini Maharani Kirti Devi Debbarman tabuk kwplai wngwi tongo. And next phaikha Krishna Mohan Jamatia, bo bahaino East Tripura o independent wngwi bachakha, bo total vote mankha 3415, aro o tabuk chenwi tongmani wngkha 6,70,359 vote bai chenwi tongo Krishna Mohan Jamatia. Chwng next nugwi mankha Shatrughan Jamatia, bo total vote mankha 5052, aro tabuk chenwi tongmani wngkha 6,68,722 vote bai chenwi tongo Shatrughan Jamatia. Next, Shiv Chandra Debbarma, bo bahaino East Tripura o independent wngwi bacha, bo total vote mankha 5677, tei chenwi tongmani wngkha 6,68,097 vote bai chenwi tongo Shiv Chandra Debbarma. Norok joto hinkhe nugwi mankha na, aro chwng tabuk clear kaham kheno mukum twtwi sairwi mankha BJP ni wngwi bachanai Maharani Kirti Debbarma no taklai kwplai wngnai eba bono kwplai wngwi mano, jotoni se vote kwbang manwi bo tabuk agugwi tongo bwskango. So phaidi hinkhe chwng tabuk next update sai manlaino eba next West Tripura ni wngwi bachanai candidate rok sabo amoni details sai manlaino. West Tripura ni wngwi bachanai rok wngkha Biplab Kumar Deb BJP ni, Arnab Roy Republican Party of India, Balaram Debbarma Independent wngwi, Milan Padma Murasing Independent, Ashish Kumar Saha Indian National Congress, Arun Kumar Bhumik bo hinkhe Socialist Unity Centre ni wngwi bachakha. Abono karwi Gauri Shankar Nandi bo bahaino independent wngwi bachakha, Brojolal Debnath bo bahaino independent wngwi bachakha. Tei jotoni paithak tongo Ramendra Riyang bo bahaino independent wngwi bachakha. Phaidi hinkhe chwng tabuk sai manlai phinai West Tripura candidate bachanai rok bwswk vote manwi tong tei bwswk bai chenwi tong eba sabo bisi vote manwi kwplai wng tong abo sai manlainai West Tripura ni update. Puilano chwng nugwi mankha Biplab Kumar Deb chini ex CM, bo total vote mankha 7,25,186, hinkhe bwswk kuchugo eba bwswk bai agugwi tong hinkhe 5,09,350 vote bai Biplab Kumar Deb bwskango agugwi tongo. Tei next tongo Balaram Debbarma, bo bahaino West Tripura independent wngwi bachao. Tabuk Balaram Debbarma bwswk vote mankha hinkhe 3763 vote mankha. Tei bwswk bai chenwi tong hinkhe 7,50,683 vote bai chenwi tongo Balaram Debbarma. Next phaikha Milon Potto Murasing, bo bo haino West Tripura o independent wngwi bachakha, bo total tabuk vote manwi tongo eba bwswk a mankha hwnmale 5810 vote mankha, bwswk bai chenwi tong tei bwswk tolao kwlaijak hinmale 7,48,636 vote bai chenwi tongo Milon Potto Murasing. Next phaikha Ashish Kumar Saha, bo hinkhe India National Congress ni wngwi bachao, bo vote mankha 2,48,928. Haiphano se bo kwplai wngnani chance kwrwi, bini sai bui teibo 5,76,879 vote twlangwi kwplai wngwi tongo eba agugwi tongo. Tar mane khe Ashish Kumar Saha o jaga painani kunu chance kwrwi, guarantee kwrwi abo hai ta. Next phaikha Romendro Reang, bo bo haino West Tripura ni wngwi independent bachakha, bo total vote mankha 7868, hinkhe tei bwswk bai chenwi tong hinmale 7,46,578 vote bai chenwi tongo Romendro Reang independent wngwi bachanai. Hinkhe norok aro bo kaham khe nugwi sai mankha na tei West Tripura bo haino BJP ni wngwi bachanai Biplab Kumar Deb no kwplai wngnai hinwi chwng kaham kheno sai mano, bono bisik jotoni se kwbang vote manwi agugwi tongo bwskango. Tabuk direct main kok wngkha BJP ni wngwi West Tripura or East Tripura bachanai khoroknwi candidate no kwplai wngsinai Tripura o. Tei CPIM ni wngwi bachanai Rajendra Reang bo hinkhe kwplai wngwi manglakha, tangwi hinkhe bini aro eba bono amswk hamjagwi vote rinai kwrwi kheno, abagwi bini point bo kom eba vote manmani kom, abagwi Rajendra Reang kwplai wngglakha. And aboni kwcharo NOTA eba independent vote bachanai rokni kok to tamo sasinai, vote manmani se 4000, 5000, buile lakh lakh se lai tongkha vote manmani. Takhale bisini Lok Sabha result Tripura o BJP no kwplai wngsinai, abono final. Tei phatar hasteni sinijak khoroksa khoroknwi kokno sana thangkhe BJP ni wngwi bachanai Narendra Modi bo kwbang vote manwino tabuk agugwi tongo, or Amit Shah bo haino BJP ni wngwi bachanai bo bo haino kwbang vote manwino tabuk agugwi tongmani nukjago. Tei je chini bujima tei takhale bisi bo haino BJP party no kwbangma jaga kwplai wngwi sorkar o tewaisa achuk phinai eba sorkar o tewaisa tongwi mano hwnwi chwng kha khlaio. Haiphano tabuk to final result out wngya kho, naigena bwskang jora tamo wngno. So ani dara baitole mwnaisong tanbai video update amswk jorano. And nwng channel o kwtal hinkhe subscribe khlai logi tongdi, abo kahai update manwi tongna bagwi tei share khaina ta pokdi o video no joto Tiprasa kaham hamya nugwi saimana wngthung. O tei kaisa paithak kok wngkha, o jaga chwng kwbangma je wansa candidate tongnai rokni borokni vote bwswk mankha, bwswk bai kwplai wngwi tong, bwswk bai chenwi tong, aborok saliya tangwi hinkhe borok already no vote chenwi tongkha eba borok vote se maya, abagwi borokni amswk chwng saliya. Haiphano norok jodi borok jotoni no naina muchungo, jotono bwswk mankha maya, amorok phunukdi hinwi sakha khe chwngno comment khe sadi, chwng next video jaga jotoni no phunukna try khainai ta.